Prezidente Repúblika deklara, xefe Sentru Saúde Internamentu Likisá mak tenke responsabiliza ba bebé ida ne'ebé mate hafoin simu vasina. Iha loron 30 fulan Outubru, bebé ida iha munisípiu Likisá mate hafoin simu vasina kontra pólio ne'ebé administra husi estudante estajiáriu sira. Ho akontesimentu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera ne'e falla husi jestaun xefe no doutór antigu sira iha Sentru Saúde Internamentu ne'e, tanba sira la fó vasina ba bebé ne'e no entrega fali ba estudante estájiu sira mak fó vasina. Nune'e Ramos Horta deklara responsabilidade ba bebé nia mate la'ós estudante estajiáriu sira, maibé xefe no doutór antigu sira ne'ebé servisu iha Sentru Saúde Internamentu Likisá ne'e. Sé mak responsavel? Ema doutór ospitál ne'e, doutór xefe ne'ebá ne'e mak responsavel. Ou iha estudante sira halo estájiu, ou la entrega ba doutór estájiu ne'e. Nia hamriik iha ne'ebá haree doutór sira halo servisu oinsá. Buat balu simples, nia bele halo. Maibé loloos sira hamriik iha ne'ebá haree. La'ós entrega fali pasiente ida ba estajiáriu ida. Di'ak liu entrega ba enfermeiru antigu ruma, duké entrega ba estajiáriu ida. Agora, sé mak responsavel kriminál, ne'e? Criminal responsibility. Well, sé mak diretór iha ospitál ne'e mak responsavel. Ramos Horta mós husu ba Ministériu Saúde no Ensinu Superiór sira atu haruka estudante estajiáriu ba ospitál no klínika sira ne'ebé mak iha fasilidade di'ak. Klínika ida ne'ebé mak bele iha kualidade para bele simu estajiáriu sira. La'ós be kualkér haruka bá de'it bá, bá. Ne'e estájiu ne'e la vale buat ida, depois perigozu. Estájiu bele iha Guido Valadares bele halo, Baucau karik, tanba ospitál balun manutensaun la iha, abandonadu hanesan Maubisse nian, bainhira ona, kleur ona mak la halo reabilitasaun. Maliana, Suai, la halo reabilitasaun. I ne'e, formasaun ne'ebé loloos, ho responsabilidade, ida-ne'e. Sin, estájiu importante tebetebes, ne'e halo parte kursu medisina. Maibé tenke ema ne'ebé koordena estájiu ne'e, profisionál top ida. Labele husik estudante sira, mas mezmu imi mak halo. Iha loron 29 fulan Outubru, bebé ho idade semana 6 hetan imunizasaun kontra pólio iha Sentru Saúde Internamentu Likisá, maibé tanba raan sai barak, pesoál saúde deside hodi halo transferénsia mai Dili, maibé la konsege salva no bebé hakotu iis iha loron 30 fulan Outubru. Ekipa kobertura, GMN.